Кӑмпа йышлӑ пулнӑ май кӑҫал вӑрмана каякан йышлӑ. Ҫавна май йывӑҫсем хушшинче аташса кайнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Чӑваш Енре пӗр уйӑхра 30 ҫын ҫухалнӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ вӑрмантан хӑй тӗллӗн тухнӑ. Ыттисене полиципе шырав службин ӗҫченӗсем тупнӑ. Муркаш районӗнче ҫурла уйӑхӗнче ҫухалнӑ ҫынна, сӑмахран, эрне шыранӑ хыҫҫӑн Ҫӑрмас вӑрманӗнче тӑнсӑр тупнӑ. Телее вӑл чӗрӗ-сывӑ. Кӑмпана каяс пулсан, паллах, кӗсье телефонӗ, карас телефонӗ пӗрле илмелле. Унсӑр пуҫӑр ӑшӑ тӑхӑнмалла, ачасене илсе кайма кирлӗ мар. Енчен те эсир вӑрмана кӗрес пулсассӑн, компаспа усӑ курма пӗлместӗр пулсассӑн шала питӗ кӗрсе кайма кирлӗ те мар. Ҫавӑнпа енчен те ҫитсе кайнӑ пулсассӑн, телефонсӑр ӗҫлет пулсассӑн, паллах, шыравпа хӑтӑру службине шӑнкӑравламалла. 112 номерпе енчен те сирӗн унта баланс укҫа ҫук пулсассӑн та ҫавах эсир единый дежурный диспетчерской службы те пӗрне ҫав операторсем патне эсир шӑнкӑравласа ҫитетӗр. Ҫавӑнпа та каламалла, эсир утса ҫӳремелле мар, каламалла, ӑҫта эсир, мӗнле эсир приметӑсем пур унта, мӗн пур тӗслӗхсем. Енчен те вӑрманта палӑртмалли ятарлӑ квартал тункатисем пур. Ҫак квартал тункати тупсан питӗ лайӑх паллах. Калама пултаратӑр, ҫак ҫакӑн пек квартал, кунта ҫырса хунӑ ҫавӑн пек цифрӑсем, ҫавӑнта кӗтсе тӑрмалла.